Kadampao Tingwang tu raithubo ga dijiu thonkiu-e. Haichiu thainai iniu madiubo lamga naniutu haichiujiu kasia dinkhai lani-e. Aliu chamaina thiu kalu jeng gasu aliu gu ringtingga madiubo hai mathiu khuga wang kamme. Madiubo wang kamakbo ringting mai khatdi hai. Haichiujiu madiubo wan, madiubo wangbo wan-ga chamai kengmengniu kao kamibo kengjiu bamme. Chiudi chamai khangsia ronna sibo madiubo tu ngamlujiu masuang jon kamibo haichiujiu aliuniu ngaolune. Haichiu thainai aliuniu maning lanrabo maksai makum lanrabo khatniu, nangtu atu madiu wangboga maksai nangtu atu aliu gu ringtingga test hai wangbo tingga nang i ngamlubo mai thiu bamma, maksai sibo madiuboga kaolan kaolanjiu bammai thiu bamlo chiubo hai nang i thainai maningtao lanra pageng bamme. Haichiujiu chamaina aliu gu ringtingga haise madiubo haise pajat tamtamjiu wang-e. Kasiamai khuganiu marasa thaniubo gasu madiubo wangbo, maksai kasiamai khugasu kikhun gu problem dung, khangsiamai khugasu phuisai personal problem, maksai kasiamai khugasu phuisai katiu kasak habo, tasen chalan wangtang habo, maksai khangsiamai khuganiu relationship gu problem dung, haichiu tamtambo madiubo hai chamai khuga chiujiu wang-e. Aliuniu sirabo ladbam khat lesai, aliuniu haibo madiubo wangbo wan-ga mai kengna chiu dinne. Akhuga madiubo wangbo kumjiu mai khugadi wang makhai. Maksai akhuga wangbo madiubo haira kungjiu-e chiubo. Chiudi Bible ga aliuniu phui-e sai, Bible niu chiu dinkhaijiu bamme. Naliuniu ginlu lakbo, siniu naliutu hiamkhai makge chiu-e. Palamra Tingwang haira malumbuibo-e khatdi paniu naliutu ginlu lakbo gu kahiambo si naliu riga paniu khaibi lakge. Sichiu makjiu kahiambo kawangbo tingga naliuniu ginlu raleng pumtan si paniu naliutu pikhai bine chiujiu haichiujiu Bible ga Corinthian padum 10 gu chalariang haichiujiu 13 ga aliuniu phui-e sai haichiujiu raokhaijiu bamme. Sibo jengsu iniu dinkhai nibora, aliu mathiu khuga kahiambo maksai aliu khu mathiu khuga madiubo test haise different form, tamtambo form ga atu, nangtu haichiujiu test haise wangsune. Chiudi sibo test haise aleng kungjiu-e, paleng malajiu-e chiubo hai Bible din kamibo kumsai aliu khamthiu riga aliuniu gim ngambo haichiujiu test haise aliu mathiu khuga wang-e chiubo haise Bible niu aliutu haichiujiu clarify thiukhaijiu bamme. Haichiu iniu dinkhai kanibo khat sira, thainai kadihpiriga phuibo tingga, nangniu changam khat kawibo kamne sai, maksai government gu changam khat kamne sai siga test kamra pageng bamme, haichiujiu tamtambo interview kamlujiu siga pass thiude sai sibo nang changam khat ga daorai. Haichiujiu pa sigasu promotion daolan sai pa test kamlan rai. Sikumjiu aliu gu kam malumbo ringting, Jesu Khrista tu malumbo ringtingga iniu dinkhai nibora aliu gu ringting gadi Tingwang niu madiubo hai aliu gu ringting wang-e. Haichiujiu aliu gu ringtingga madiubo wangbo tingga aliuniu sibo madiuboga pass thiulo sai nangtu atudi malumbo lulung khat gasu haichiujiu kakibo, haichiujiu stage khat ga aliutu haichiujiu Tingwang niu puikhai raleng Tingwang niu aliu gu ringting gadi haichiujiu madiubo hai wang-e. Chiudi chamai kengga aliu Christian lungga phuibo tingga mara thiuniubo wangbo tingga, maksai tamtambo problem wangbo tingga, sibo problem ga chiujiu ngam makjiu siga kaokhai mibo jengsu, sibo malumbo puipiu chiu pazan la dinne no, malumbo nahdung chiu dinne no, chiudi sibo bamga bam palun jutbo, sigasu masuang jon kamakbo Christian chamai kengjiu bamme. Haichiujiu Tingwang haisiniudi, nang iniu sibo test, maksai sibo madiubo haise pass thiulujiu, haichiujiu masuang jonbo mai kathiubo hai nangtu atu masenjiu bamme chiubo si dinkhai ni-e. Haichiujiu aliuniu papui piu maidung siniu panah maidung, panah khangkhat siniu, haichiujiu pagu class khat pass thiulujiu, kawibo result daolujiu class khat ga khanglanbo haise masenbo kum. Rapiu niudi, aliu gu ringting madiu wan tingga, madiubo wangbo wan-ga, sibo madiubo tu ngamlujiu, nang i di masuang kajonbo, nahpui nahpiu kathiubo haise Tingwang niu nangtu atu di masenjiu bamme chiubo hai i haichiujiu dinkhai lan ni-e. Haichiujiu iniu dinsan khailan nibo khat siniu, thainai nahmai khangkhat tu, for example, dinramba dinbo tingga class 1 gasu class 2 ga pikiu ne sai, sibo nah haisitu papui piu niu tuition kamkhaira pageng bamme, personally patu haichiujiu nkha khaira pageng bamme, haichiujiu paniu tuition kamjiu, haichiujiu ariak ken raleng patu haichiujiu kachu khai panam cham paniu ariak ken musi kenlujiu paniu class 1 gasu class 2 ga promotion dao ngamme. Chiudi patu guide thiukhaira mahai sai, simana tu guide thiukhai makjiu chiujiu free ga phutkhai mi sai, pa haise class 1 ga fail thiujiu promotion dao mak raleng chance bamme. Sikumjiu thainai aniu gu ringtingga, kamadiu wangbo wan-ga aniu Christian ringtingga, aniu di situ ngamlujiu step khat gasu step khat ga aniu khang raleng jeng gasu, aniu gu ringtingga di, aniutu katikhai ramai, aniutu guide thiukhai ramai pageng bamme chiubo di I dinkhai ni-e. Aniu gu Christian life ga, raithubo ga aniu personal devotion, nai mazan Tingwang khuga haichiujiu aniu personal devotion life, Tingwang gu ladkeng pabo, maksai kakheng thiubo, maksai fasting kambo haise important thiu chang sui-e. Haichiujiu aniutu guide thiukhai raleng thainai aniu gu church ga pastor maidung, leader maidung gu ladkeng tu aniu kingjiu paniu niu katikhaibo sidi aniu lura pageng bamme. Haichiujiu aniu niu sibo ladkeng dung personal devotion nai aniu niu leader khugasu aniu niu katijiu bam maksai aniu di exam ga, maksai aniu khuga madiu wangbo wan-ga aniu di kao mira leng kengjiu bamme. Sibo jeng gasu, nang I di madiubo tu ngamlujiu, kakibo level ga khangne sai, aniu di preparation pawan machang kamjiu bamraleng di pageng bamme chiubo haise di naliu khu dinkhai la ni-e. Sai tuhoira aliuniu Tingwang gu ladkeng gasu, Jacob padum 1 gu chalariang 2 gasu chalariang 8 katangbo gasu aniuniu kahiambo se aniu gu ringting ga, maksai kamadiubo hai dekamjiu aniu gu ringting ga wangjiulo. Maksai aliu haibo kahiambo wangbo wan-ga, maksai haibo madiubo wangbo wan-ga aniu nde kamralo chiubo lamga haichiujiu palam kasia aniuniu phui machamne. Haichiujiu aniuniu Jacob padum 1 gu chalariang 2, 3 haichiujiu haiga aniuniu paisai chiujiu raokhai bamme. Singnamai yo, naliu khuga madiubo pajat hina hai wangsai naliu chunwi-e chiu maning lulo. Palamra naliu gu malumbo siniu haikumbo madiubo hinatu ngamlubo ga pumtan si wangbo-e. Haichiujiu English ga aniuniu phuisai, English ga haise, haichiu point clear kathiu bibo aniuniu ngaolune. Consider it pure joys, my brother and sister, whenever you face trials of many kinds, because you know that the testing of your faith produce perseverance. Haichiujiu English gu ladbam ga aniuniu haichiujiu phui-e sai, naniu khuga kahiambo wangbo tingga, maksai naniu khuga test hai wangbo, madiubo hai wangbo wan-ga haise palingbo chunwibo-e chiujiu lululo. Achi singna maidung chiubo lamga haichiujiu Bible ga dinjiu kabambo aniuniu haichiujiu ngaolune. Dekamjiu aniutu pure joys chiu dinjiulo sai iniu dinkhai nibo khat sira, aniu gu ringting ga, aniuniu phuibo tingga Christian maidung gu ringting ga kengmeng madiubo wangbo wan-ga ronna Tingwang tu aniu phiu sane. Tingwang khuga aniu gut sane si wan-ga. Madiubo mara thiuni wang wan-ga, i apum siak haisidi, pawan khatga chiujiu Manipur gasu Sikkim ga haichiujiu iniu tatien, private gu tatien khat haichiujiu thiubam wan-ga, akhuga kamrabo haise haichiujiu wangbo wan-ga doctor niudi diagnosis thiu ngam lakbo. Sibo wan-ga haise iniu Tingwang tu maningtao-e. Kalura i chunwibo wan-ga, tasen chalan daowan wan-ga Tingwang tudi maningtao makge. Chiudi kamadiubo, alengdi sibo kamrabo haisiniu kamadiubo thiujiu wangbo tingga Tingwang tu sibo wan-ga maningtao-e. Bible para tu maningtao-e. Haichiujiu Tingwang khuga haichiujiu iniu guang mana lujiu Bible pajiu Tingwang khu gut manabo wan-ga Tingwang niu atu npao khaijiu pangam kamleng i gule. Sikumjiu ndengkhai nibora aniu gu ringting ga dekamjiu chunwi paching, palingbo chunwibo dekamjiu aniu leng palingbo chunwibo-e chiujiu lulo chiu dekam dinlo sai, haibo madiubo haisiniu aliutu Tingwang masuangga pijiu pui wang khai-e. Tingwang tu pijiu sisan khai-e. Haichiujiu Tingwang niu aniutu machun thubo khat sira, Tingwang niu panah maniu kham mathiutu machun thubo khat sira, nang i tasen chalan daojiu, nang i lungwi thungthungbo tu makge. Chiudi aniu gu ringting ga Tingwang niu masen mahaira, hiupuina gu lulungga Tingwang tu phiu mai thiujiu lungbo, hiupuina gu lulungga Tingwang tu sisanjiu lungbo, khatdi hiupuina ga lungwijiu lungbo, hiupuina ga masuang jonjiu lungbo-e. Haichiujiu haibo test haisiniu aniu gu ringting mara thiuniu wang tingga chariubo kalak kanangbo wangbo wan haisiniu aniutu Tingwang masuangga pijiu ju mana khai-e. Haichiujiu haisiniu aniu leng jengsu, sibo jengsu, haibo Jacob niu dinjiu bamme, kahiambo maksai haibo naniutu madiubo wan wangbo haise aniu leng jengsu palingbo chunwibo-e chiujiu lululo chiu dinjiu bamme. Haichiujiu iniu palam khatga aniu phuibo ting haise palingbo chunwibo-e, palamra haisiniu aniutu Tingwang masuangga pijiu juwang mana khai-e. Haichiujiu aniuniu English gu Bible ga phuibo tingga, testing of your faith develop perseverance chiu-e. Haichiujiu aniu Liangla ga dinsai, haibo madiubo wangbo siniu aniutu pijiu khengsi khai-e chiu-e. Haichiujiu pachangbo khengsibo, haibo madiubo haisiniu pijiu thiukhai-e. Pachangbo malumbo mai haise aniutu pi ngaolen khai-e chiubo dinkhai ni-e. Haichiujiu chunwibo gara aniu Tingwang tu yo kakheng thiude, chunwi wan gara Tingwang khuga church ga wangde, chunwi wan-ga ra aniu haichiujiu Tingwang tu matha malade. Chiudi aniu gu ringtingga kahiambo wangbo wan-ga, maksai madiu wan-ga, family problem wangga, personal problem wangbo wan-ga, wajiu khaisiniu Rapiu tu complain thiubo, Rapiu haise dekamjiu wangjiulo, maksai Rapiu hajiu ma chiubo complain thiujiu, pachangbo Christian mai ma, Christian mai maklo chiubo haise aniu niu madiu wan-ga aniu niu ngaolu-e. Haichiujiu haibo madiubo haisiniu haichiujiu paniaboga aniu phuilam matingga haisiniu aniu tu pachangbo khengsibo. Madiubo wangbo wan-ga di Job siniu pa madiubo wang makbo wan-ga di Rapiu khuga majijiu lungbo, Rapiu tu phiujiu lungbo piu thiu bamniu-e. Chiudi madiubo wangbo wan-ga di Rapiu tu paniu phiujiu lung-e. Rapiu khugasu chunwibo ronna aniu lura ma, chunsabo, magenthiu chariubo lula ma chiujiu panao tu paniu dinkhai kamibo kum. Thaineng aniu gu ringtingga di haibo madiubo haisiniu di aniu tu nang i hai pachangbo Christian-e, aniu chunwibo wan-ga ronna makge, chiudi magenthiu kachariubo wangbo wan-ga di nang i khengsijiu Rapiu tu phiumai-e chiubo haise di haibo madiubo haisiniu nangtu atu bijiu majibo khengsibo nahpui nahpiu pithiu khai-e chiubo haise di i dinkhai lani-e. Tuhoira aniu niu Jacob padum 1 gu chalariang 4 ga aniu niu chiujiu phuilan sai, haichiu raokha bamme. Sichiujiu naliu gu khengsibo siniu pikao mi makra phiu lulo. Sichiusai wakhatdi takmakjiu tathuibo thiulubo-e. Haichiujiu English ga phuisai, Let perseverance finish its work, so that you may be matured and complete, not lacking anything. Chiu dinjiu bamme. Sai aniu niu Tingwang khuga magenthiu kachariubo siniu Tingwang khuga gutsanbo, magenthiu chariubo wan-ga di Tingwang tu kaphiubo, haibo lulung haise, aniu haichiujiu kamjiu bam matingga aniu dekana lengsu hai pakhiang haise kamlujiu aniu Tingwang khuga matured, pasiu kachap mathiu raleng jeng gasu we chiu dinne. Haichiujiu haiga mature and complete. Nang i haise maturity ga wang raleng, nang i haise complete kathiubo Christian, matured kathiubo Christian, wakhatnadi nangtu atu sibo tingkai siniu hunwangbo tingga aniu kaolun kamakbo Christian thiu raleng jeng gasu-e, khatdi aniu khuga kawatbo hami raleng nge chiu dinne. Haichiujiu aniu niu haibo ladbam ga phuibo tingga, aniu gu ringtingga haibo madiubo haisiniu nangtu atu pijiu mature thiu raleng, Christianity life ga aliu gu ringtingga Rapiu haisiniu nangtu atu mature thiujiu, complete kathiujiu aniu ringtingga kawatbo habo, haichiujiu pachang palingbo Christian mai thiu raleng nge chiubo haise aniu niu haigasu thiujiu daolune. Siniu aniu gu ringtingga haibo madiubo haisitu ngamlujiu, Christian mai gu ringtingga pasat khat gasu pasat khatga khang raleng jengsu nang i haibo madiubo haisitu khengsijiu Tingwang tu phiusanbo, khengsijiu Tingwang tu haichiujiu akatjiu kalungbo ringting thiura pageng bamme chiubo haichiujiu dinkhai ni-e. Haichiujiu aniu niu phuibo tingga Israel maidung phuilo. Israel maidungniu tingkum 40 Canaan wangtang jengsu tingkum 40 takhai, pachangbora jeng 40 gu npui-e. Chiudi paniu gu Tingwang tu atungbo lulung, Tingwang niu paniu riga test wangbo tingga sibo test tu paniu ngam maniu Tingwang tu atung kaniangbo, paniu niu sibo test tu ngam kamakbo jeng gasu, thainai paniu niu sibo Canaan kadihga tadraleng jengsu tingkum 40 takhai kamibo se aniu niu silubo-e. Sikumjiu thainai aniu gu ringting gadi Tingwang niu wangbo madiu wangga nang i di Tingwang tu atungjiu lung-e sai, sibo test tu ngam makjiu aniu gu ringtingga, for example, aniu gu ringtingga family ga problem bambo tingga, siga situdi aniu niu ngam makjiu, situdi aniu niu ngam makjiu sibo lulungga aniu niu kaolan kaolanjiu bambo. Aniu khuga tiutek kasabo tiutek tiubo si aniu tu ngamra ngamlabo chiudi aniu sibo tiutek ga kaolan kaolan bamsai, nang i di Tingwang gu ringtingga Tingwang niu, aniu gu ringtingga Tingwang niu level khatsu level khatga promote thiukhai bila sune. Chiudi nang i Tingwang khuga, Tingwang se nangtu atu pijiu level khat gasu level khatga pijiu kamalumbo pasiu kachapbo mai thiune sai, aniu gu ringtingga sibo kahiambo, sibo madiubo wangbo wan-ga haisitu aniu ngamlujiu masuang jona pageng bamme chiubo haisi dinkhai ni-e. Haichiujiu aniu gu chamaina gu ringtingga kengmeng haisiniu Tingwang gu thoidam ra masenne. Kengmeng haisiniu Tingwang niu aniu gu ringtingga tatien kathiubo masenne. Chiudi aniu niu kamjiu kabambo sibo papoi khat, tiutek kathiujiu bambo, maksai aniu gu lungpom kasabo, maksai aniu gu ringtingga kasabo lulungdung kengkha bambo, sibo aniu gu ringtingga bambo haise aniu niu sibo test wangbo tingga, aniu gu ringtingga family ga problem wangbo tingga, maksai tamtambo aniu gu ringtingga madiu wangbo tingga, sibo maniuga aniu kaolan kaolan kalubo jengsu Tingwang niu nangtu atu step khatsu step ga pijiu khangkhai makbo di kengjiu bamme chiubo haise ira chiujiu dinkhai lan ni-e. Sibo jengsu nang i di Tingwang gu thoidam lutao ne sai, Tingwang niu step khatsu step khat khang ne sai, nang i madiubo haisitu ngamlujiu masuang jona pageng bamme chiubo haise, haise dinkhai lan ni-e. Aliuniu haichiujiu Job gu ringting tu phuilam matingga, Job gu ringtingga haise test wang-e pagu ringtingga. Aliuniu phuibo tingga, paringtingga kamadiubo hai wang-e. Pagu khaoring khaona hinase. Haichiujiu Satan haisiniu pagu khaoring khaona maksai panahmaidung hinasu haichiujiu kamshat kam mibo. Tuhoira pagu khaoring khaona wakhatdi panahmaidung tudi kamshat kam mibo wan-ga ra. Tuhoi haisira dechiu mala sai, Job haisiniu madiubo wangbo wan-ga di, panao dine, Tingwang tu sianglo chiujiu, chiudi Tingwang tu wadaodi pa siang mi makge, Tingwang tu paniu malumjiu bamme. Haichiujiu Job gu ringtingga sibo test wangbo wan-ga, madiubo wangbo wan-ga di, Job siniu Tingwang khuga palungchun wadaodi, haichiujiu Tingwang khugasu diu mi makbo jeng gasu, Tingwang khuga paniu commit thiujiu lungbo ringting jeng gasu. Haichiujiu pagu ringtingga Tingwang niu thoikhai lanbo, pasaibo ringtingga thoikhai lanbo haise di aliuniu ngao lune. Aliuniu pagu Job ga phuibo tingga aliuniu first chapter panai, haichiujiu 42 ga aliuniu haichiujiu phui-e sai, haichiujiu aliuniu ngao lune. Pagu mily 7000 bamniubo haise, 14000 mide tuhoira. Kontrao 3000 bamniubo si, 6000 mide. Kabuichi 1000 bamniubo si, 2000 kamibo aliuniu ngaone. Konyam 500 si, tuhoira, konyam 1000 kamibo si aliuniu haichiujiu ngaone. Haichiujiu Job haisiniu haichiujiu test haisitu ngamlujiu, haichiujiu masuang jon mi wan-ga ra Tingwang niu patu responsibility pisanbo, maksai Tingwang niu paringtingga thoi nkiu khaibo sidi aliuniu ngao lune. Haichiujiu iniu dinkhai nibora aliu gu ringting gadi, aliu khuga wangbo madiubo haise aliuniu ngam misai, Tingwang niudi nangtu atu thoikhai sune, Tingwang niu nangtu atu matured kathiubo level ga kamrabo pagu responsibility haisidi Tingwang niu nangtu atu thenpiu sankhai lan sune chiubo di dinkhai ni. Haichiujiu tuhoira aliuniu Jacob padum 1 gu chalariang 5 ga phui-e sai, haiga aliuniu haichiujiu raokhai bamme. Sichiujiu mai khat kumbo niu ningting tak maksai, mai hinatu pikhai sibo, khatdi paochali makjiu pikhaibo, Tingwang khuga khenglulo, chiusai patu pikhai bine. Haichiujiu aliu gu ringtingga madiubo wangbo wan-ga dekam ralo chiubo lamga haiga Jacob niu dinjiu bamme. Sai aliuniu haibo text gasu aliuniu de ngaolulo sai, aliu gu ringtingga madiubo wangbo wan-ga haise Tingwang khuga ningting khenglo chiu dinne. Haichiujiu Tingwang haisiniu aliutu nang i wi-e sai-e, Tingwang wadaodi partiality thiu mi lakge. Tingwang khuga manuanjiu wang maidungtu Tingwang sibo ningting pikhaira. Tingwang niu aliutu sibo aliu khuga madiubo wangbo haisitu, haibo challenges maksai aliu ringtingga wangjiu kabambo madiubo haisitu ngamlu raleng jeng gasu, Tingwang niu nangtu atu ningting pikhai bine, wisdom pikhai bine chiubo haise aliuniu haibo ladkeng gasu ngao lune. Chamai keng ganiu kahiam kaknikbo maksai aliu gu ringtingga haichiujiu madiubo wangbo haisitu fight kam raleng haichiujiu matan matingga kao kamibo kengjiu bamme. Iniu agu Bible study first year ga iniu haichiujiu BTS first year, BTS kam bambo wan-ga iniu first ga akhuga iniu kachapbo khatse delo sai, haibo college ga iniu kawibo zan, maksai haibo college ga agu remark khatdi ba, kahabo haise i thiura-e. Chiudi iniu khat maningtao lambo khatsiniu, Rapiu haise i aningting ga tasiniu kamsilu lakge. Sibo jeng gasu nangniu atu nkha khai sai, i remark kahabo na thiulubo-e chiubo haise akhuga Tingwang tu malum bamnai macham iniu chiujiu Bible college ga chiujiu aphi kemsubo tingga Tingwang gu lungsa khaibo jeng gasu, agu tingkum 3 gu chiujiu karaibo Bible, BTS gu level ga iniu haichiujiu kam bambo tingga, agu ringtingga wajiukha chiujiu, chabom ringtingga wajiukha, kahiam kaknibo maksai test dung haise kengjiu wang-e. Chiudi Tingwang gu lungsa kakung beng gasu, Tingwang niu atu pagu ningting pikhai kabibo jeng gasu, Tingwang niu atu guide thiukhaibo jeng gasu, iniu agu course haichiu wijiu kamloi lu-e. Khatdi iniu maning suaning kiujiu agu remark kahabo maksai, best student of the years haibo gu award haise atu pikhaibo haise iniu agu graduation ga iniu best student award haise daolu-e. Sikumjiu iniu dinkhai nibora aliu gu ringtingga aliuniu Tingwang khuga ningting haise kheng-e sai, Tingwang niu nangtu atu pikhaira ram gujiu bamme. Haichiujiu Tingwang niu nangtu atu free will pikhaijiu bamme. Nang i Tingwang khu kheng rama kheng mak rama, nangtu atu wangjiu kabambo sibo test ga nang i situ face thiura jeng gasu, nang i Tingwang tu kheng rama kheng mak rama nang khuga, haichiujiu nang khuga nachunbo, Tingwang niu nang khuga will power pikhaijiu bamme. Chiudi Tingwang niu dinjiu bamme, akhuga ningting kheng lulo chiu dinne. Haichiujiu manuanjiu Tingwang khu wang-e sai, Tingwang niu nangtu atu sibo test, sibo madiubo haisitu ngamlu raleng jeng gasu, Tingwang niu ningting pikhaine chiujiu aliutu dinkhaijiu bamme. Sibo jeng gasu nang i di Tingwang khuga ningting kheng lujiu, aniu khu wangbo madiubo tu face thiu sai nang i di ngamlubo mai thiulubo ye chiubo haise haichiujiu dinkhai lani ye. Phuilo, kamadiubo wangbo wan-ga chamai keng haisiniu agi-manaibo hamibo. Kikhun ga problem khat wangbo tingga alungchun kachariubo niu phuijiu bambo. Maksai agi-manaibo habo. Maksai kikhun ga problem khat wangbo tingga, sibo madiubo test wangbo tingga, kasiamara tension niu phui kamibo. Haichiujiu katiu tiu kiu lakbo, maksai achungbo niu phui kamibo. Haichiujiu kengjiu bamme. Palamra paniu niu Tingwang khuga ningting kheng kalu mak jengsu, sibo madiubo test wangbo wan-ga ra tuhoira, paniu gu ringting ga agi nzang maha mibo. Kasiamara even sibo madiu wangbo tingga, i sai misui rabo chiujiu kengmeng niu wadiu kha madiu wangbo tingga suicide, Christian makatangbo suicide kamjiu sai mani kengjiu bamme. Test wangbo wan-ga. Hina dinkhai nibora, Tingwang khuga nang i ningting kheng sai, aniu tu wadaodi, haichiujiu tension kabambo, depression thiu kamibo mai wadaodi pithiu mi lakge chiubo dinkhai ni-e. Palamra Jacob padum 3 gu chalariang 17 ga din phui sai, haichiujiu dinkhaijiu bamme. Aniu niu ningting kheng sai, kulamniu kawangbo ningting haira delo sai, lung manuangbo, chaka thiubo chiu-e, lungsa sibo, kawi kambo, haiga chamiu marengbo thiubo, nai wasao kathiubo hai chiu-e. Aniu niu kulam gasu Tingwang khuga ningting kheng sai, aniu khu wangbo madiubo haitu aniu niu kulam gasu aniu niu ningting kheng sai, sibo ningting haisiniu aniu tu wadaodi pijiu kam kabuakbo pithiu mi lakge. Aniu gu ringting ga sibo madiu wangbo wan-ga di agi-manaibo se Tingwang pikhai sune. Lungtan makjiu pijiu lung manuanbo ringting pithiu khai sune. Haibo wan-ga di aniu gu madiu wangbo tingga lungtanbo thiu mi lakge. Pijiu lung manuan khai sune Tingwang gu hiupuina siniu. Maitu mikrebo thiu mi lakge, aniu khuga test wangbo tingga, wajiu khuga mikrebo, nangniu kam gasu hatiu gasu-e chiubo, mikre ga chiubo. Chiudi Tingwang tu nang iniu malumbo mai, Tingwang khusu ningting kheng sai Tingwang niu pijiu mikre makjiu, pijiu chakha thiukhaibo pithiu khai san sune. Maitu pi phuiraobo, chamiu marengbo thiu mi lakge, chiudi lungsa sibo. Chamiu marengbo maitu kasa kam raleng wadaodi rang mi lakge, kawi kambo pithiu khai sune. Chamiu marengbo pijiu pithiu mi lakge, chiudi lungsabo niu piphui khai sune. Haichiujiu kulak gasu wangbo ningting haisira wadaodi kasabo ngamkam wadaodi kam mi lakge, chiudi sisiniu agi-manaibo pikhai sune. Kalu Bible niu dinkhai mi kumjiu, chakha thiu pithiu khai sune, lungsa sibo pithiu khai sune. Kawi kambo pithiu khai sune. Chamiu mareng thiu mak pithiu khai sune. Haichiujiu aniu haise pachang palingjiu Tingwang khusu ningting dao sai, aniu khuga madiubo wangbo wan-ga di aniu kawi kamjiu, pachang palingjiu Tingwang namai khat di kamrabo lulung ga kamjiu, Rapiu Jesu Khrista niu Calvary Cross ga haichiujiu paringting ga di great, haichiujiu kamadiubo wangbo tingga siga di paniu Tingwang khuga, He, Rapiu yo, haimnung niu kam haise paniu mao michang ne, paniu mao kuak khailo chiujiu paniu Calvary Cross ga di paniu mao leng khai kha kami kum aniu di pachangbo Tingwang khusu aniu ningting khengsa Tingwang niu aniu tu di haibo madiu wangbo situation ga di aniu haise di Jesu Khrista gu npui kaluijiu, pui luijiu aniu di kamajibo step kalumai thiu ngamlu sune chiubo haise iniu chiujiu dinkhai lani-e. Siniu aniu niu haiga dinkhai kami kumjiu aniu Tingwang khuga madiubo wangbo wan-ga aniu Tingwang khuga ningting kheng kalumai thiulu khe. Chiujiu haichiujiu dinkhai lani-e. Haichiujiu kanam thubo ganiu dinkhai nibora, aniu niu haichiujiu Bible ga phuilan nisai, Jacob padum 1 gu 6 gasu 8 ga aniu niu pakiu sai haichiu raokhai bamme. Chiudi nangniu khengbo tingga malum masa makjiu, malum siakjiu kheng lulo. Delosai malum masabo sira tingkainiu hunkhang hunkiujiu bambo duiliu ta kumbo-e. Sikumjiu mai siniu, sikumbo mai siniu Rapiu khuga wakhatdi ngaolura agun talo. Palungchun nia phungbo para palung nchangbo, nchang mak mai-e chiu dinne. Haiga aniu niu haichiujiu phui-e sai, aniu niu khengbo tingga wadaodi malum masa mi mane chiu dinbo-e. Tingwang khuga nang iniu ningting khengbo tingga, Tingwang khuga wangjiu haibo challenges, haibo madiubo wangbo haisitu ngam raleng jengsu Tingwang nang natu ningting pikhailo, nang natu guide thiukhailo chiujiu nang iniu Tingwang khu kheng-e sai, wadaodi malum masa mi mane chiubo haise haibo Jacob gu ladbam 1 gu padum 6 gasu 8 katang aniu niu ngaojiu bamme. Haichiujiu Tingwang khuga nang iniu khengbo tingga wadaodi malum masabo thiu mi takhe. Haichiujiu malum masabo mai sira palung nia phungbo mai dinne. Wi, samudra ga duiliu haisiniu tadpad, tadgut, tadpad, tadgut bam kum, sikumjiu kadih gadi ma, Rapiu gadi ma, kadih gadi malum gui, Rapiu gadi malum gui, haikumbo mai siniu Tingwang khuga Tingwang niu ra kheng bambo rathoi kengkak khaini chiu wadaodi malum man chiubo-e. Tingwang khuga malum mai sai nai 100% Tingwang khuga maningtao, malumjiu Tingwang niu rathoi kengkak khairabo-e, Tingwang niu atu guide thiurabo-e chiubo si 100% nang malum lusai Tingwang niu nangtu atu sibo ningting se pikhai sune. Chiujiu aniu ta chiujiu dinkhaijiu bamme. Sibo jengsu nang i Tingwang khuga ningting khengbo tingga, maksai Tingwang khuga haibo ronna makge, nang iniu Tingwang khuga wakhat ra khengbo tingga wadaodi malum masabo thiumi mane. Haichiujiu naniu kheng ra kheng-e, naniu dao makge, palamra naniu kheng maise naniu khuga doubt kabambo, malum masabo. Hai, sibo jengsu nang i Tingwang khuga malum masabo thiu makjiu Tingwang khuga kheng ra pageng bamme. Aniu niu Hebrew padum 11 gu chalariang 6 gu phui-e sai chiujiu laokhai bamme. Malumbo jao makjiu mai khatdi Tingwang tu pakim khailu lakge. Tingwang niu masen thubora Tingwang khuga wangbo tingga aliu malumjiu wang haise Tingwang niu masen-e. Palamra Tingwang khu wangbo mainiu Tingwang bamme khatdi patu phiumaitu tathon pi-e chiubo malum siak rabo-e chiu dinne. Haichiujiu sikumjiu nang i di Tingwang khu wangsai Tingwang niu tathon pi-e, Tingwang niu rathoi kengkak khai siak rabo-e chiujiu aniu malumjiu wangsai Tingwang aniu rathoi haise kengkak khai sune chiubo haichiujiu dinkhai lani-e. Haichiujiu aniu niu John padum 11 gu chalariang 4 ga din kamibo kum, nangniu malum sai Tingwang gu kendi si nangniu ngaolu rabo-e. Chiujiu Rapiu Jesu Khrista niu din kamibo kumjiu aliu niudi Tingwang khuga kheng kamibo rathoi si kengkak khai rabo-e chiujiu malum sai aniu haisiniudi Rapiu gu kendibo se aniu gu ringtingga ngaolu sune. Aniu niu haibo madiu haisitu ngamlujiu aniu Rapiu kendibo haise aniu gu ringtingga ngaolu sune chiubo dinkhai lani-e. Haichiujiu kanamboga aniu niu haichiujiu ke, aniu niu nking kiu kamibo kum aniu gu ringtingga, Christian ringtingga maksai lungbam chamaina khamthiu gu ringtingga kamadiubo hai wang-e. Chiudi aniu niu sirabo khat siniu kamadiubo haisiniu pijiu aniu tu khengsi khaibo. Haichiujiu khengsi tira Tingwang khuga aniu chariu wan gadi Tingwang tu phiubo. Haichiujiu chariu wan ga Tingwang khu gusanbo ringting thiukhai raleng-e. Madiubo haisiniu nangtu atu malum ga pasiu pi kachap bai pithiu khai raleng-e. Haichiujiu madiubo wangbo wan ga aniu Tingwang khuga ningting kheng sai, malum masa makjiu Tingwang khuga aniu ningting kheng sai, Tingwang niu nangtu atu pagu ningting haise pikhai bisune, haichiujiu aniu haisedi madiubo haisitu ngamlujiu, haichiujiu Rapiu kenkam madibo nahpui nahpiu thiujiu, Tingwang niu responsibility pisanjiu pawangdi ga mawi sang, mawi san khangjiu lungbo nahpui nahpiu thiu lubo-e chiubo haisedi dinkhai lani-e. Senpai kamibo Tingwang gu racham khatdi chiukhai kamibo mathiu riga Tingwang niu dijiu thoidam pikhaibo thiu malo. Thank you de.